Kepada gurée geutanyoe, Teungku Dahlan, dengan hormat kamoe persilakan. Lôn tuan sebagai pembawa acara mengucapkan terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iban mi lagée pun hana jadi. Hai meunyoe dinoe ramé neuh, dinan ureuëng soe saleuem keu golom woe pangkai. Saleuem nyan meurupakan doa mi, bék beuh-beuh neusut. Ban geukheun, "Assalamualaikum, sejahtera atas kamu. Warahmatullahi, dan beugeubri rahmat lé Allah. Wabarakatuh, dan beugeubri beureukat lé Allah." Nyan makna nyan. Adoe ureuëng hana geuteupeue makna, ka hana geuteupeue laén. Padahai lôn tuan ka lôn ucap sejahtera keupada droeneuh, droeneuh neubalah neubi Allah Teungku Haji Dahlan nyang beusejahtera. Ban meunan jih. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng han soe saleuem watée tapeurunoe doa keupada ureuëng nyan. Han geutem seuôt, maka hana seujahtera. Udeb dalam péng po, dalam urang rayeuk, dalam deuk-deuk droe. Ha, bala nyang cukôp rayeuk, nyang inong-inong tem that meurumpok lagoe. Nyang bala rayeuk, hai Allah neupeugah uroe, neupeugah malam. Ha? Ha, neupeugah ureuëng inong, neupeugah ureuëng agam, mandum na judoe. Hai na, pih ka troh 50 thon. 50 tahun masih duduk pengantin baru. 50 thon duek pengantin barô. Meunyoe tameukawen 50 thon duek pengantin barô, 2 thon tameukawen na geubri rezeki na aneuk miet saboh. Meunyoe na umu aneuk miet 2 thon umu, jih eu jih eu jih, tanyoe kadang eu jih. Udeb di malom. Bukai lé, nyang lôn peugah ka nyan. Lôn tuan keuneuk bi saleuem sigoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan lagi, kabeh tu belum. Nyang trok bak aneuk miet, trok bak ureueng inong janda, trok meurumpok lakoe lé. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amali ala jamil alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi bil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Syukur alhamdulillah, banmandum pujoe meunyoe puwoe keu Po teu Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah nyang ka neubri rahmat dan nikmat keupada geutanyoe beusama. Antara laén nikmat nyang paleng rayeuk neubri lé Allah, nikmat iman dan nikmat Islam. Deungon na dua boh nikmat nyang paleng besar pada kaum mak dan kaum ayah, pemuda dan pemudi bak malam nyang berbahagia nyoe di Banjarmasin nyoe, ka meusapat mandum neulangkah keunoe bak teumpat nyang mulia nyoe untuk hana laén neujak deungoe dakwah Islamiyah. Pakon lôn peugah meunan deungon nikmat nyang paleng besar, sikira hana neuteupeue Allah ka neubri nikmat paleng rayeuk keupada droeneuh. Keupada geutanyoe mandum nikmat iman dan nikmat Islam. Sunggoh hana sép langkah bak teumpat dakwah nyan rupa. Bukti uroe nyoe neukalon hana jak mandum bak dakwah. Meunurot geupeugah Teungku lé panitia, leubeh kureueng KK Teungku di Banjarmasin nyoe, 2000 boh KK. Sidroe mantong geujak, na ureueng 1000 droe malam nyoe. Ha? 2000 KK, bayangkan, sidroe mantong geujak, bèk geujak ureueng agam, geujak ureueng inong mantong, na ureueng 2000. 2000 ka that jai ureueng nyoe. Tapi meunurot takalon malam nyoe, hana ureueng 200 droe. Masya Allah. Seudeh jih takalon. Memang meunyoe buet malam nyoe luar biasa kagum lé. Na dakwah, na bagi hadiah, na musabaqah, luar biasa. Tapi seudeh, ya. Maka oleh karena nyan para kaum mak dan kaum ayah yang berbahagia, alhamdulillah, droe-droe mandum nyang ka neutem jak keunoe bak malam nyang berbahagia nyoe, dengan nikmat yang paling besar neubri lé Allah, nikmat iman dan nikmat Islam, sehingga neutem jak duek droe lam buet siat bak malam nyang berbahagia nyoe. Berikut daripada nyan, seulaweuet dan saleuem sama-sama geusanjungkan keu pangkuan alam Nabi geutanyoe nyang that rayeuk, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang ka neutarek geutanyoe dari alam jahiliyah sehingga neuba keupada alam Islamiyah, dari alam kebodohan sehingga neuba keupada alam ilmu pengetahuan nyang ka geutanyoe rasakan bak saat jinoe. Seterusnya, selawat dan salam sama-sama neusanjungkan kepada sahabat keluarga beliau sekalian, yang mana oleh sahabat keluarga beliau sekalian seiring bahu seayun langkah untuk mempertegakkan dalam kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rahmat dan sejahtera kita doakan kepada ulama-ulama mutaqaddimin dan kepada ulama-ulama mutaakhirin dan kepada ulama-ulama yang muktabar, yang mantong udeb sidroe sapat sebagai lampu penerang bagi tanyoe kaum mak, kaum ayah, pemuda dan pemudi sekalian. Takzim keuhormatan ulôn tuan nyang mulia, pertama sekali kepada Teungku Geuchik nyang meuteungku tinggi sabe-sabe kepada rakyat mandum nyang na di Banjarmasin nyoe. Dikeue nyan keuhormatan ulôn tuan nyang mulia kepada tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tuha pakat nyang ulôn tuan muliakan. Dan nyang mulia kepada Teungku Dusun nyang padub boh dusun nyang na di gampông nyoe, nyang ka meusapat mandum nibak malam nyang berbahagia nyoe. Hana dua cit keuhormatan ulôn tuan nyang mulia kepada Teungku Imum selaku pimpinan agama nibak malam nyang berbahagia nyoe. Lôn tuan sangat terharu malam nyoe mi. Lôn kalon droe-droe mandum pakat that mantong deungoe dakwah. Ya eu lôn tuan. Alhamdulillah. Jadi keu nyan hana dua cit keuhormatan lôn tuan kepada Haria Ayah Daud sebagai dusun, kepala dusun bak droe, geujak u rumoh lôn tuan keudeh. Ka padub goe ka gobnyan jak. Lhèe goe ka dakwah inoe mi. Alhamdulillah, gobnyan jak kalon lôn tuan. Alhamdulillah, mudah-mudahan gobnyan leubeh kureueng kana pasar, apa pun, Haria Pasar. 20 thon ka. Alhamdulillah, ureueng gèt that até, eh? Pananti kepada dakwah, mantong geutem deungoe dakwah, mantong geutem jak beuet, alhamdulillah. Nyan ureueng-ureueng lagèe nyan tapiléh, maka ureueng-ureueng droe hana salah piléh. Eh? Hana salah piléh. Alhamdulillah, piléh lagèe keuchik, keuchik-keuchik hana salah piléh. Ladôm salah piléh. Watèe ka tapeuduek, taboh, ubat dakwah hai tem jak, peue boleh tu. Hai jak meunan, bèk deh peugah bak dakwah, meunasah hai jak, mugreb hai jak. Nyang meunyo na dusun na, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha kali taboh teungku, dipajoh keu jih buta, dia uma jih. Nyan ka gata ada dah. Nyoe hai bak dong neupatéh kali taboh tuha-tuha peuet nyan ijak, meunasah hai jak, meunyo malam hai jak. Bayangkan, ya subhanallah. Taboh nyang tem jak meunasah tapi hai jak cit. Taboh nyang tem jak bak buet hai tem jak cit. Kiban neupeugah. Maka oleh karena nyan hana cara lain. Alhamdulillah, lôn tuan malam nyoe sangat terharu kepada teungku-teungku mandum, khususnya penitia-penitia dakwah malam nyoe, penitia musabaqah dan penitia maulid. Lôn tuan mengucapkan ribuan terima kasih. Pertama sekali pada Bapak Ketua Maulid, alhamdulillah, nyang ka geupeurjuang sampai bak malam nyang berbahagia nyoe, ka trok bak tingkat peuduek dakwah dan ka lheueh geutôb di Pak Geuchik geutanyoe, kon geutôb mulod, geutôb acara nibak malam nyoe ka abéh acara. Ka, bèk salah-salah. Na nyang deungoe meurumpok, beutôi meuleueh di sikon. Ha, nyan thô keu tam lain lom. Alhamdulillah. Teuka di banyan penghormatan ulôn tuan kepada kaum mak dan kaum ayah, pemuda dan pemudi sekalian nyang ka troh langkah nibak teumpat nyang berbahagia nyoe, sehingga teudeungoe dakwah Islamiyah. Nyoe neuduek siat bèk karu-karu mi, peue saja lôn tuan sampaikan, nyan jeuet keu ileumèe neucok neuamalkan. Kadang kon nyang lôn tuan peugah nyan neukeubah. Pakon lôn tuan peugah nyan, karena lôn manusia. Manusia na salah, na silap. Nyan, peue nyang lôn peugah, nyang jeuet, nyang gèt neucok, nyang hana gèt neupinah. Pakon lôn tuan peugah meunan, karena na roh kadang teuseulib bak lôn tuan peugah hana gèt, lôn tuan lakèe meu'ah. Hana tujuan lôn tuan peugah hana gèt, tapi kadang-kadang roh bak lôn peugah hana gèt, lôn lakèe meu'ah. Jadi keu diberi nyan, mi-mi dan yang berbahagia, lôn tuan sangat terharu malam yang berbahagia nyoe, karena droe mantong fanatik, tem nyang deungoe dakwah. Karena pada saat-saat jinoe mi, ureueng han tem lé deungoe dakwah. Pakon meununggu masa ka trok. Ka trok masa adak lam Quran neupeugah lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim, wal asri innal insana lafi khusrin," neupeugah lé Allah. Demi masa manusia nyoe neupeugah lé Allah udép dalam rugoe. Na nyang rugoe geutanyoe hai mi hai rugoe sehari-hari. Ada yang rugi teungku 3 bulan, ada yang rugi 5 tahun. Na nyang rugoe lom hai kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah berbahagia. Ha? Seumur hidup ada yang rugi sampai hari kemudian. Rugoe sehari-hari, istilah geutanyoe teungku jak keudè, rôh tabloe eungkôt, rôh tabloe eungkôt brôk. Ôn tapuwoe rumoh ka gatai babah teuh. Peue takheun, "Ya Allah, pakon rôh bloe eungkôt nyan bunoe?" Nyan rugoe sehari-hari. Teupeu teungoh tajak lam keudè tabloe lom eungkôt, rôh eungkôt brôk lom. Nyan rugi sehari-hari. Ada nyang rugi 3 bulan, na nyang rugoe 3 buleuen. Istilah geutanyoe jak u blang meutani. Tajak u blang teungku sithon dua goe. Ha? 3 buleuen sigoe ka takoh. Teunyata watèe koh nyan teungku hana muphom koh nyoe padé hai tem roh. Peue takheun, "Oh ma, meunyeusal that lôn lumba bijèh nyan." Ha, rugi. Teulah, meunyeusal tu. Maka oleh karena nyan teungku, nyan rugoe 3 bulan. Ada nyang rugi 5 tahun. Istilah geutanyoe baroesa teungku, pilkada salah piléh. Ha? Apapun cerita adak salah piléh, hanjeuet pat peugah haba. Teutap teungku preh 5 thon baroe habéh. Ha? Salah piléh. Cuma alhamdulillah, pada masa droeneuh hana salah piléh, ya. Meunyoe salah piléh 5 thon, mi bak kapreh cukup brat. Kon bacut 5 thon. Tapiléh teungku baroesa. Ka lheueh tapiléh peumimpin geutanyoe mandum. Ya. Bak tadeungoe canang gèt that peugah, asai meunang lôn, idroen hana teupeu, hana teupeu tanyoe mi. Ya? Pajoh angén. Bukai lé. Ha? Nyan salah piléh, rugoe 5 thon. Na nyang rugoe lom, ada yang rugi lagi. Peue rugoe lom? Rugoe teungku. Istilah geutanyoe piléh judo teuh. Piléh jodoh. Bak tapike-pike meukawen ngon jih seunang, teunyata ka hana seunang. Saboh aneuk ka jisantok-santok yôh. Kayém hana ureueng di rumoh, teudawa. Tabeudôh tajak bak geuchik, bak Teungku Imum, Teungku Imum, kiban cara ma aneuk miet lôn karu sabe-sabe. Geukheun lé Pak Geuchik lé Teungku Imum, tasaba-saba. Raseuki that, harôh tajak bak Teungku Imum, harôh tajak bak Teungku Geuchik. Meunyoe harôh tajak bak waéh meunasah, kiban cara wai inong kèe karu sabe neucre keu dapa. Mangat meunoe tasabe lajang meunasah. Bak waéh meunasah geutanyoe, kayue tré ju kaji bi teundeuk geutanyoe tapuasa, trok keunan bangai ureueng. Teuma raseuki roh geujak bak Teungku Geuchik, kiban cara Teungku Geuchik. Ya, ma aneuk miet lôn karu sabe, hantom na i rumoh, tasaba-saba. Sayang gata ka na aneuk saboh, tasaba-saba, tasaba. Bak tasaba-saba nyan ka lahé saboh teuk. Keunyoe deh. Keunyoe, hana patéh lôn peugah nyan. Nyoe nyang lôn peugah. Ya, bak tasaba-saba nyan ka lahé saboh teuk, ka keuh hana jadi ciri. Nyang peureulèe tapeugah keusimpulan putra, rugi teungku seumur hidup. Ya. Sehingga teungku rugoe lom teungku hari kemudian, putra. Watèe uroe akhirat, watèe tawoe u nanggroe akhirat teungku, hana punya amal, hana ibadat kepada Allah. Ya, meunyoe meunan hai kaum mak nyang meutuwah, kaum nyang berbahagia teungku, mita amai sebelum lom tabak Allah, maka ikheun lam lagu. Sigohlom maté peuhasé beukai, sigohlom ajai neucabot nyawa. Meunyoe ka maté hana lé jalan untuk tariwang. Taneuk meununtut tabeuet Al-Qur'an, taneuk seumbahyang hana lé masa. Hana lé masa. Taneuk seudeukah ka abéh harapan, hareuta sajan waréh kuasa. Watée tamaté, tawoe bak Tuhan nyang taba sajan lhée lapéh ija, lhée lapéh ija. Keu umat nyang tuha, uroe nyoe lomba-lomba mita péng, 24 jeuem mita péng, uroe malam mita péng, ata-ata gob tacue geutanyoe nyang le péng, lampôh-lampôh gob tarôn geutanyoe, peue-peue nyang na geutanyoe mandum, peurangui catok tarôn, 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 tatamon ngon leupah le, tapi watée maté hanya lhée lapéh ija lagée tamé. Nyan, keupeue le that hareuta? Ha? Jeuet le hareuta, beutameuseudeukah, lagée malam nyoe peuduek dakwah, geubloe piala, geubloe nyoe, geubloe jéh, geujok. Nyan mi seudeukah-seudeukah droe mandum. Alhamdulillah. Nyan singoh akan geucok pulang. Geujok pulang lé Allah. Bèk neupiké kiban. Ha, meunyoe le hareuta, ha, seudeukah bak jalan Allah. Ka, meunyoe meunan kaum mak nyang meutuwah, kaum mak nyang berbahagia, nyan ban watée tamaté, ya. Hana taba. Peue taba mi? Hanya tiga peukara saja mi hai. Meunyoe meunan nangku watée tawoe bak Allah hanya nangku lhée lapéh ija, ya. Nyan taba. Tinggai ngon aneuk ureueng tasayang, saban dum jiran, dum na saudara. Tinggai ngon aneuk. Tinggai. Tinggai useuha, tinggai jabatan nyang seuta sajan, pahala dan doa. Nyang na taba. Hah? Masa lam donya tanyoe tan lalée, sabe tan watée meurunoe agama, sabe lam sibok uroe ngon malam, 'oh trok lam kafan barô tarasa. Ujeuen nyoe. Nilai ulôn teuga. Dakwah tajak laju hana masalah. Hah? Maka kaum mak nyang tuha, kaum nyang berbahagia teungku, nyan rugi selanjutnya nyan hai. Hah? Rugoe teungku sehari-hari. Maka neupeugah lé Allah, nyang hana rugoe nyang toh neupeugah lé Allah, "Illal ladzina amanu," kecuali orang-orang yang beriman. Ureueng-ureueng nyang meuiman, wa amilus shalihat, beuramal nyang saleh, beuramal nyang saleh kon meucéh teungku seumayang. Jéh tika bahan pokok, lagée tapajoh bu, sehari tiga kali makan, siuroe lhée goe tapajoh bu, beungoh pajoh bu, cot uroe pajoh bu, seupôt pajoh bu. Ha? Tapi, nah, poh-poh 10 uroe na ka jieb kupi, poh 10 uroe na ka jieb ie, poh 3 seupôt, lheueh seumayang Isya ka jieb kupi, tapajoh buet, itu apa snack? Meunan cit malam nyoe, niat deungoe dakwah, itu merupakan snack. Ya, wa amilus shalihat, beramal yang saleh. Kaum mak nyang tuha, hidup keunan ju. Kaum ayah yang berbahagia. Nyang na mungken lé, ka ada treun lé. Nah, tamong di meunasah dulu. Tamong di meunasah dulu. Ya, bah. Nyang acara tak boleh, hana tunda-tunda dulu. Ya? Bukai lé. Meunyoe meunan kaum mak nyang tuha, kaum yang berbahagia teungku, ya, carilah amal sebelum tawoe kepada Allah. Ya. Sabab jinoe mihai, meunyoe dakwah, payah item deungoe lé. Karena masa ka troh, nyan keuneuk peugah lé Allah, "Wal asri," demi masa manusia nyoe udeb dalam rugoe mihai. Ya, nyang hana rugoe ureueng-ureueng nyang meuiman kepada Allah. Pakon han tem beuet lé mi, ka troh masa. Pakon han tem neudeungoe dakwah lé, ka troh masa. Masa tiba. Akan troh peugah Nabi akan troh. Haru-hara, putra haru-hara, nyan keuh haru-hara nyang bak jameun-jameun lagée uroe nyoe teungku. Ha? Jameun hai patéh lé teungku. Karena dunia sudah dekat dengan kiamat. Nyang keujeuet Nabi Muhammad pernah wawancara ngon malaikat. Geutanyong ngon malaikat pajan kiamat donya. Seuôt malaikat hana treb lé Muhammad, 10 goe linto lam donya nyoe, donya nyoe akan kiamat. Ya, kadang-kadang tapeugah cara Nabi. Nah, ujeuen, ujeuen laju, deungoe, deungoe laju. Ya. Takalon ureueng nyang peue ka troh, peue ka lom. Nabi Muhammad bak siuroe tu wawancara ngon malaikat. Geutanyong malaikat pajan kiamat donya. Seuôt malaikat hana treb lé Muhammad, 10 goe linto lam donya nyoe, donya nyoe akan kiamat. Dahlan bukan troh na nyang meukalon. Lôn kon nyang keuphon lôn cok beureukat, na ôn ngon darat, dusun ngon banda. Geutheun nyang peurtama meuhai geucok beureukat. Peue beureukat geucok lé Allah? Beureukat umu geucok lé Allah. Beureukat hareuta geucok lé Allah. Na hareuta Teungku, hana rhoh tapeugah siribèe rupiah. Nyang geuka na beureukat hareuta. Umu meunan cit. Na umu 80 thon, hana 2 thon na ibadat. Seumayang Maghrib 5 minèt, seumayang Isya 5 minèt, seumayang Suboh 5 minèt, seumayang Luhur 5 minèt, seumayang Asar 5 minèt. Sehari semalam hanya kita kerjakan 25 minèt saja. Nyan seumayang normal. Meunyoe seumayang kilat, 2 minèt teungoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ka balek. Nyan seumayang kilat. Ya, kan? Nah, nyang paleng lé peugah, nah, ka inoe lumpah kana kilat. Peurangko, peurangko kilat, poto, poto kilat, di gampông lôn tan trok mandum kilat. Lhèe buleuen kawen ka lahé aneuk miet. Lé kiban cara leupah-leupah hom bu. Geutanyoe 2 thon ka meukawen, gohlom na aneuk miet, payah meukawen. Gobnyan Teungku ka na laju, pakon meunan. Hei, donya keuneuk kiamat, ada peugah meunoe mi. Bukai laén. Nyang peureulèe neupeugah kon nyan. Seumayang normal di na trép 5 minèt Maghrib, 5 minèt Asar, taruhlah Teungku tatueng seumayang ka manoe-manoe. Habéh watèe teungoh jeuem. Meunyoe meunan ka sapat umu na umu 80 thon, hana 2 thon lé ibadat. Nyan geukheun hana beureukat umu. Keumudian Allah hana geubri beureukat hareuta. Hareuta pun hana geubri beureukat lagèe ureueng meunoe harôh teuseubab bak jalan Allah. Nyoe le that balèe ka tidong-tidong lam gampông, tameuseudeukah bacut. Le that dayah-dayah lam gampông, tameuseudeukah bacut. Nyan ban cara, tapi harôh. Pakon? Ata tapeugah meunoe mi. Meunyoe meunan hai kaum mak nyang tuha, kaum nyang berbahagia, hana le hareuta geutanyoe. Meunyoe le that hareuta Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim hana henti-hentinya geumeuseudeukah. Malaikat geupeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, keupeue le that Nabi hareuta keupada Ibrahim? Ibrahim nyan takot tuwoe keudroe teuma singoh." Peue geujaweueb lé Allah, "Hai malaikat, beutateupeue Ibrahim ya Rasul, Ibrahim nyan lôn boh titel Khalilullah. Silakan gata coba." Geubeudôh malaikat geucoba mi, geupeurupa droe sidroe ureueng gasien nyang meurumpok ngon Nabi Ibrahim. "Assalamualaikum ya Ibrahim." "Waalaikumsalam." Geutanyong Nabi Ibrahim, "Soe droeneuh nyan?" "Lôn ureueng fakir Ibrahim, lôn ureueng fakir hai Ibrahim." Ureueng fakir? Ha, tapi hareuta nyan keu lôn bacut. Rupanya kaum mak nyang tuha, kaum nyang berbahagia nyoe. Meunyoe droe ureueng fakir, ci meutasbeh kepada Allah sigoe. Lalu nunggu malaikat geutarek tasbeh. Kon yom lagu. Kon lagèe geutanyoe, geutanyoe trok ureueng buta, nyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Bri seudeukah bacut, kureueng lagu bagoe nyoe. Geutarek jih lagu ureueng buta, Nabi Yusuf di nanggroe Mesir, tujoh thôn sabe dalam peunjara, Siti Zaliha lakèe meukawen, Yusuf hana tem gohlom troh masa. Neubi keu lôn tuan seudeukah bacut. Oh, ma, teungku teungoh mangat teungoh neuakoh. Hah? Tarék lam, geubalek lagu di uruta. Seulo-seulo nyang awai teuma taéh, seulo nyang akhé meudang meujaga, aban teukeujot teuma taduek lé, laju tapike limong peukara. Neubi keu lôn tuan seudeukah bacut. Oh, ma, kulakèe ma nyoe. Maka jikok meuteumé kai wajéb na bidong nyan. Lagèe meucau laén ka geuteumeung 2000 rupiah. Ka peutrép bak tanyoe ngon kai Yahudi sagoe. Nabi Ibrahim ka meunan. Ci meutasbeh kepada Allah sagoe. Lalu kalian dina takwa droe kepada Allah. Geutarek di malaikat. Subhanal quddus rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Hai geupike Nabi Ibrahim, meunyoe dina takwa droe kepada Allah harôh fakir, cok hareuta lôn nyoe seupôt lhèe kepada droe. Dina seupôt lhèe nyan mi, 10.000 kaméng. Kon lagèe ureueng seudeukah, 2.000 tam seudeukah, 16 ureueng pèp-pèp. Hah? Nabi Ibrahim nyan ban meuseudeukah. Ci geutanyoe, keuneuk kalon droe takwa kepada Allah. Geutarek lé malaikat, subhanal quddus rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Hai geupike Nabi Ibrahim, meunyoe dina takwa droe kepada Allah, harôh fakir, cok lom hareuta lôn. Seupôt lhèe teuk, 10.000 kaméng lom. Ci geutanyoe keuneuk kalon droe takwa kepada Allah. Geutarek lé malaikat, subhanal quddus rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa syai'in 'azhim. Hai, geupike Nabi Ibrahim, meunyoe di nan takwa kepada Allah, hai ureueng fakir, ubena harta lôn tok mandum keu droe. Mandum geujok, seungka di malaikat. Ibrahim, lôn nyoe malaikat Jibril, preuek teukeujot. Keupeue na peulaku lôn uroe nyoe? Kon Ibrahim, lôn tes gata. Lôn kalon gata di nan takwa kepada Allah. Rupanya beutôi gata takwa kepada Allah. Meunyoe meunan ya Ibrahim, ubena harta nyoe nyang ka tabri keu lôn, cok pulang taruh. Geujok pulang. Geuseuôt Nabi Ibrahim, hana tueng lé lôn. Hai kiban hana tueng lé lôn, malaikat hana makan, hana minum. Ha, leumé teuma harta nyoe, hôi leumé, leumé, peue na lakée. Hana tueng lé Nabi Ibrahim, kon lagée apa Ibrahim nyoe. Meunyoe apa Ibrahim nyoe, tanah wakah, lé wakah, cok pulang. Ya, Nabi Ibrahim nyan ban takwa kepada Allah. Ya, meunyoe meunan peureulée tarék keusimpulan putra, hai kaum mak nyang meutuwah, kaum nyang berbahagia, ha, sumbanglah. Mantong na harta uroe nyoe Teungku, nyak beureukat harta. Ha, beuleu tajok bak teumpat-teumpat, ha, ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan lé, geutron lam malaikat nyang keudua, putra geucok lom. Lôn tron keudua, lôn cok geumaséh, bandum lôn peugleh di dalam donya. Geutron nyang keudua geucok geumaséh, hana sayang-sayang lé ureueng nyoe. Poh, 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 tak meutak, neukalon. Sabé keudroe-droe. Uroe nyoe neukalon, adoe ngon aduen, aduen ngon adoe paki. Na keujadian di Balong Teungku paki aduen ngon adoe. Di na tingkat paki, maté kah hana kujak. Maté kèe lé kujak. Rupanya hai kaum mak, kaum nyang berbahagia, geudeungoe lé geuchik. Bèk tapaki nyan saboh ma, saboh yah, hana apa geuchik. Maté jih hana kujak, maté kèe bèk jak. Rupanya geudeungoe lé imum hai, bèk tapaki saboh ma, saboh yah tu. Tamumat jaroe, hana imum, maté jih hana kujak, maté kèe bèk jak. Geudeungoe lé apak lé imum cit hai, bèk tapaki saboh ma, saboh yah. Nyoe keujadian lôn kami. Ha? Hana, maté jih hana kujak, maté kèe bèk jak. Rupanya ban lhèe droe ureueng nyan gublang, hana jadi buet. Ha, si. Bak siuroe nyoe ka abéh buleuen meugantoe buleuen, abéh thon meugantoe thon. Geubeudôh ureueng nyan geujak lét keu bui. Jak lét bui, nyan tan kalon mi jak lét bui. Ladôm tukang peucrok bui. Ladôm dong bak ulèe taron. Rupanya Teungku roh adoe geuh nyan dong bak ulèe taron uroe nyan. Ka. Rupanya Teungku, meuroh teungku nyang taron geucok leubeh that geucok bui. Lé kiban meupeugah, gobnyan-gobnyan sajan bui nyoe. Meujikam lé bui, meuhue darah. Cuma geuhôi bantu, bantu, lôn ka ikat bui. Geudeungoe lé aduen di likot, nyan su adoe lôn ka ikat lé bui. Geupluek, ubat kalon adoe ka teungeut-teungeut lam dalam bui, geucok leupeng han geucok bui. Lé, mi maté bui nyan, geucok adoe geupeuék, geupeuduek lam leumô, geupeuék cong lasa. Geuklik cukôp raya. Sakét raya that geuklik, hai kaum mak nyang tuha, kaum nyang berbahagia, rhot ie mata teumuka adoe. Preuek teukeujot. Peue teubiet su, "Ya Allah, ya Rabbi, abang, sakét that lôn ikat lé bui. Peumeu'ah bak lôn, abang, 20 thon nyang ka tapake luwa. Lôn ladôm ka lôn peumeu'ah adoe, sayang that nyang ka ikat lé bui. Di gata pih peumeu'ah dosa lôn 20 thon nyang ka tapake luwa." Geuklik-klik luwa tu. Nyang peureulèe neupeugah putra, geupeugah lé geuchik han gèt, geupeugah lé imum han gèt, geupeugah lé geuchik han gèt, bai peugah lé bui ka gèt ni. Nyan ka jeulaih bui peugah ni. Maka hai kaum mak nyang tuha, kaum nyang berbahagia, ka teukeudi malam nyoe na seuseue paham rumoh nyoe ngon rumoh jih. Bèk neupreh troh bui nyang peugah ni. Neupeugah droe ni hai. Nyan, nyoe keuh donya keubah keuneuk kiamat. Takalon oleh peue ka troh nyan peugah lam ni. Geutreun lom malaikat nyang keulhèe, geucok malèe bak manusia. Hana malèe lé, meunyoe beurokon, na malèe. Meunyoe mak geutanyoe ureueng jih geutôb-tôb tuboh watèe hamil. Heh? Teuma watèe hamil ureueng inong geutôb, geupalét ngon ija, ngon ija tôb lé. Hantom tadeungoe keu jameun-jameun ureueng operasi teungku watèe meulahirkan. Heh? Tapi uroe nyoe teungku, hana lé teungku lagèe nyan. Ya, maka geubi bala lé teungku ureueng nyan. Pakon? Kareuna le that hana malèe lé teungku, hana iman. Ureueng hana malèe, hana iman. Neukalon ijak ngon bajèe daster teungku. Ijak ayue teungku, ijak ayue teungku, ijak ayue. Nyoe hidup ramé ijak ayue, hana laku teungku. Terus ka timu pusat na ubé maté ka. Hana malèe, geucok iman. Nyan, hana malèe, berarti hana malèe nyan hana iman manusia. Nyan sikalon, geupeurati. Artinya kadang-kadang watèe geubang di meulasah Maghrib, duek-duek beurah tu. Nyang seumayang hana teuingat lé. Maka oleh karena nyan, hai kaum mak, nyoe keuh manusia hana malèe, geucok malèe nyan. Geutreun lom malaikat nyang keupeuet, putra. Tran cok lom, geutuka adat, geupeuduek pangkat bak nyang kon kada. Ha? Alamat donya ka toe kiamat, beuingat-ingat, wahé syedara. Kiban geutuka adat, rukon adat geutanyoe, bahaya that. Meunyoe jameun geukheun adat bak Po teuh meunuhom, hukôm bak Syiah Kuala, kanun bak Putroe Phang, reusam bak Bintara. Uroe nyoe adat meuhai bak pruet meurumpok, hukôm bak Bintara. Han beutôi, dikalon? Ha, meunyoe barokon hayeue teungku. Hai ureueng Aceh hayeue that mi, iteubai ureueng Aceh geutanyoe teungku meuhai, sampoe trok luwa nanggroe, sampoe trok u Arab. Iteubai ureueng Aceh, maka watèe tajak u Arab jibi péng meuhai. Padub jibi péng, seudeukah pat Habib muka. Di na le geubi 5 juta, 1.500 rial. Sidroe-droe ureueng geubi 5 juta. 5.000 droe rakyat Aceh jak u haji, mandum meurumpok dalam. Nyang keuji khianat Aceh dari Makkah. Tapi uroe nyoe sayang that deungon ureueng Aceh nyoe. Kaum mak nyang meutuah, kaum nyang berbahagia. Ayo teungku. Meunyoe lé Belanda nyan teungku payah jiangkat halu di awak Jakarta. Meunyoe kon nan tanyoe teungku han meunan talo Belanda nyan. Tapi ureueng Aceh le akai teungku. Kiban akai, geubeudôh ramé-ramé teungku ka tamong kapai prang Belanda teungku. Laôt-laôt, geubeudôh ureueng Aceh geujak di gob laôt. Geusuet bajèe, geusuet siluweue meuhai, geucèt punggong arang, geubukée ateueh Belanda. Hana meutéh droe, nyoe aneuk rakyat nyoe. Jiteumpông lé Belanda, hana peutapông, hana prang awak Aceh. Meuriang, meuribèe boh ka jatuh meunyoe. Habéh, habéh nyoe, gamèt leubeh sapai raya. Ha? Meunyoe gamèt leubeh nan, aneuk lham ka sapai. Jiplueng awaknyan meureuteh teungku. Nyan teuk ka ngakai deungon ureueng Aceh muprang. Baroesa ngakai lam muprang kalon. Hana beuteh ngakai. Watèe tamusoh beudé, tum beudé, 1.000 kilé lintra nyoe. Tum beudé, 1.000, 100 tum, 100.000, itam nanggroe Aceh. Tapi ban tacok padang takoh-koh beudé, kai woe lintra. Nyan rukon ngakai, nyan pun meunan keu bawai takoh-koh nyang bagai awak. Ya, dakwah-dakwah hana tapeuduek lé kamoe ploh thon. Nyoe corona dakwah lom, ya. Nyan ngakai, tapi teutrok bak péng ureueng Aceh, boh iték lé koh. Ha? Tamuprang lé lom, maté lé ureueng meukeubah-keubah, teutrok bak péng, ka boh iték kom lom dulu. Ha? Ka boh iték jeuet meuteupok boh iték kom dulu. Nyoe hana lé lom nyoe dulu. Nyoe na nyang pungo lom baroesa. Na nyang pungo lom, ijak malom, ijak peugah, tanggal 25 buleuen 7 baroesa, ubena teuntra nyang na di Aceh, kodim-kodim, korem-korem, iwoe keu Jakarta. Itinggalkan nanggroe Aceh. Brat pungo kan wali. Talent han jiwoe deungon muda peumprang. Lihat kuah deungon peumprang kuah tu. Macam kau ureueng ka geude tu. Ya, nyoe ka toh tanggai ka buleuen 3, hana iwoe. Nyan bak ureueng ka geubri silap lé Allah. Nyang keujeuet lôn harap pada malam nyoe nyang deungoe dakwah, walaupun lam ujeuen neuduek meuhai. Nyan. Bèk silap-silap beutôi kawan nan. Alhamdulillah, nyang peureulèe neupike, tanyoe nyang ék-ék ka pike, muda putra ka pike, nyoe pike ibadat mantong. Ya, ibadat kepada Allah. Ya, maka oleh karena nyan kaum mak nyang meutuah, kaum nyang berbahagia, neubeudôh jak beuet, mita ileumèe. Ka jeuet nyan mantong tanyoe kadang-kadang han ék nyang laén. Tanyoe kon sidroe peumimpin, meunyoe meunan teungku nyan ibadat kepada Allah mantong. Na ureueng laén pike. Ha? Kaum mak nyang meutuah, kaum nyang berbahagia, nyang lôn tuan muliakan. Bukai lé. Adat ureueng Aceh hayeue teungku. Ya, meunyoe beurokon kadang-kadang hai meuhai watèe meukhauri geuidang. Uroe nyoe hana lé teungku. Reusam Perancis, reusam Perancis, reusam Yahudi. Bu jaroe ié baki, hai peutéh sijak. Bèk bileuh ureueng gaho pat ié kèe hai geuduek, hai utan. Meunyoe mak geutanyoe cukôp ka geuteuk nyak, geuteuk karah, geuwot doi-doi, geuboh lam cupé, cukôp mulia jameun. Uroe nyoe hana lé, meunyoe uroe raya neujak teungku aneuk kacang. Ha? Aneuk kacang bèe-bèe noe bak punggong balang, balang bèe noe rayeuk, babah bèe noe. Taneuk culok jaroe han lôt, taneuk tunggeng malèe teuh. Tanyoe lé, rata rumoh ka teungku, han patéh meunyoe ka deungon peugah. Nyang keu donya keuneuk gulong lé Allah, tanda ka le. Ha? Nyoe neupatéh, neupatéh, han patéh, tapi neukalon, neubukti jih, jadi nyoe. Geutreun lom malaikat nyang keulimong. Putra lom nyoe, geucok saba bak ureueng fakir. Hana saba lé ureueng, meupèk-pèk beungèh keu Allah. Pakon ilôn hana neubi kaya. Hidéh bak lôn neubi lôn meupèk-pèk, pakon han keunong tsunami. Hai bak lôn ibi rumoh baroesa teungku, 200 boh rumoh ibi, nyoe itamah lom baroesa 200 teuk rumoh palang salib. Han patéh jak ramé, ada ureueng inong na geuduek deh, rumoh palang salib ibi teungku. Nyan, teutamong lam rumoh nyan lagèe teutamong lam neuraka. Undang. Hana mahai bloe, kai bloe tu. 10 juta, nyang peureulèe rumoh jak bak lôn deh. Lagak rumoh tu. Nyan, kalau nyan tahu kafé bi ni. Kafé na jiwa, teupeu jibi gata jai u pasai, dan teupeu agama berkembang di pasai pun Islam. Nyan, ureueng pasai, ureueng Parsi jak ba agama keunan mihai. Maka hai kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah berbahagia, kafé nyan na tujuan, ada tujuannya. Peue tujuan? Ada tali, ada talas, ada budi, ada balas. Peue tabalah ni, preh agama Islam nyang na di Aceh, akai beurangkat ho laén bu. Neupatéh bèk, tapi uroe nyoe keubukti neukalon. Meunyoe ka jibantu lé kafé, peue nyang na kafé, kafé hana jibantu lé Islam, tapi ada tujuannya. Dalam Quran neupeugah, "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang Yahudi kafé nyan apabila gohlom taté ikot ju, ikot jih. Peue saya bantu nyoe? Tapi bantu nyan na cara. Maka uroe nyoe kafé teungku ka ya lham nasa. Uroe nyoe kafé pat ileuleuh agama Islam ka ya lham teujih. Uroe nyoe kafé pat dalam kam berbahagia teungku ileuleuh agama Islam ka ya pri Quran. Uji dikirém bermacam-macam, lagèe uroe nyoe teungku. Ha, jipiep lé aneuk-aneuk tanyoe sabu-sabu, ka jipiep ganja teungku. Ha? Peue teupeu meuhai teungku. Cara jimita. Maka nyoe keu nyoe seun-seun bacut iboh krot karab asé, jipreh-preh ulama teungeut nyang ubeut jipeukafé. Oh, tapeugah han bak tanyoe Islam hai-hai. Di nanggroe Spanyol 700 thon negara Islam. Uroe nyoe pun terjadi teungku. Meuseujid Teuku Raya, ilong mita buleuen, dipeuék palang salib. Terjadilah gereja yang terbesar sampoe singoh kamoe nyoe. Man di Aceh ék, di Aceh ék, keuneuk peugah lé that ulama di Aceh. Padub tu ulama di Aceh? Barokon meugah that almarhum Abu Tanah Mirah, ka dua bak Allah. Meugah that almarhum Abu Geulintang di Aceh Timur, ka dua bak Allah. Bahkan ulama-ulama awai keuramat. Di na tingkat keuramat lagèe geupeugah ziarah almarhum Abu Cik Tanah Abèe, almarhum Abu Awe Likah lam ziarah geupeugah. Keuramat udeb-udeb, geupèk mata, geurahot muka, geubleut, geutipèk lam Masjidil Haram. Nyan ban keuramat tu. Geutanyoe keuramat, tapèk mata, tarahot muka, meugroe-groe teungoh tu. Hana beutôi kalon, ié babah meureuja-reuja. Koyuk lé watèe dah. Ban jaga teungoh kalon-kalon tu boh Jepang. Na keuramat, keuramat, tacok ié babah nyan, tapeucok mu éh meunasah. Prang-prang beureuséh. Keuneuk mita ulama nyan na lom hana lé mi. Jangankan ulama nyan keuneuk mita teungku imum gampông sofa. Jangankan imum gampông, imum traweh hana barang. Di gampông lôn tuan ku hana imum malam di pengumuman. Pengumuman, pengumuman. Berhubung malam nyoe imum sakét, seumayang traweh, pre. Trok pre traweh. Geudeungoe lé ureueng, hai, keupeue traweh, hana imum, imum hom, imum sakét. Geudeungoe lé ureueng kaya. Ureueng kaya biasa keunan mong sangén kaya. Jeuet kaya meudoe geutacam juga. Abéh geubaca Fatihah, kan geupeu kaya dok na paham. Ingat kita baca, Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'budu, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'budu, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'budu, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum, katam tu di malam nyoe. Anak mobil. Dia orang balik ke? Lakum. Perut dia. Lakum dinukum waladdallin. Amin lah mengatakan. Kan waliyadin. Ikut lawak ikut pah malam nyoe awak kaya ada ilmu saboh rakaat dua amin dah dengar. Kan hayalan lah berani. Nyoe barang ka teujadi mi. Meunyoe hana tem jok aneuk miet bak beuet, hana tem jok beuet, oh, tunggu akan masanya akan trok. Ha? Sampai dia keu bak beuet hana tapike, tapike nyan hana keu masa depan. Tapi takalon teungku-teungku uroe nyoe teungku, kon lé moto lôn, nyan pun moto, moto iteuteu lam buleuen dia. Meunyoe neueu lagèe Abu Payawasi, lhèe M geuék moto. Bupati hana pakai moto. Nyan neueu bayangkan. Nyan hana geudong ni. Ata gob teuka, jak jok rupa Abu moto. Jak jok moto ni. Itu yang ikan ni terdekat ni jak budaya ni. Tapi jangan, ni dah, jam sipak ni, putra, sampai perlu tu. Hai bi, Bu. Nyan, tapi di ulama, maka Allah peugah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Peugah Allah, ureueng takwa kepada Allah, geubri jalan keluar makhraja, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Rezeki hana dua-dua. Pura-pura ni. Apa urusan? Nyang ilong malam nyoe hana duga nyang dapat dakwah keunoe ni. Eh? Tapi alhamdulillah, niku awai gob malam baroe keunoe Widi, Widi malam baroe. Malam nyoe keunoe, malam singoh keunoe Banten. Insya Allah, hai mihai. Hana beukah hana le. Na jok deukah lé Ibrahim deungoe. Laju, hai u dua. Ibi ko, hai bi ko tu. Hana teuntang dia lah. Kayo dah. Ya, mak kadang malam nyoe na, walaupun dia kadang malam nyoe, ibi nyoe dua tengok tu, laju cit. Mana ku nak minta apa? Ku nak minta anak jak. Pungo aku. Lagèe awak minta sumbangan, nan, pasai prek. Ijak tu, di pungo. Agama ni, agama yang peureulèe tamè. Nyang ka keu meuseujid mandum, ka meunasah mandum, ka keu pesantren mandum, bagi dua. Hai pike nyoe hana pajoh kamoe, nyoe keu meuseujid meunoe, keu beulang, nyan pungo ureueng. Ha? Peue malaikat jih? Maka di mantong malaikat, lagak jih meunoe-meunoe. Nyoe hai meuhai tu. Nyan ada pike ureueng peue lé tu. Nyang pula lé peugah kon nyan ni, rezeki ka geuatô lé Allah, hana putus asa. Asai droe takwa kepada Allah, bukai lé. Meunyoe meunan mi, jok aneuk lam pendidikan. Alhamdulillah malam nyoe bak droeneuh ka neupeugah musabaqah. Trok keu neupeugah lom. Meunyoe hana tem peugah-peugah lagèe nyoe, neupeugah tamat aneuk ibuet alé. Geutanyoe nyang tapike tamat TK, jok SD, tamat SD, jok SMP, tamat SMP, jok kuliah, tamat kuliah, nyan kon judi. Aduh, otak kabeh bupati dalam penjara. Hai teuma abeh. Mantong gula dalam jabatan, pluek dalam penjara ni. Aduh, aduh, aduh. Maka uroe nyoe hai kaum mak nyang meutuah, kaum ayah nyang berbahagia teungku. Nyoe keuh kon bèk peugah jak sikula. Jak sikula bèk taurôh tapi peungeut lé gob. Tajak beuet bèk lom peungeut gob. Maka dua-duanya meunan teungku. Ha? Alhamdulillah, bak droe ramé teungku. Kader na sikula, na SAG, sarjana agama, SH, ha? Kon susah hidup. Ha? Maka oleh karena nyan kaum mak nyang meutuah, kaum ayah berbahagia, ya ulôn tuan muliakan teungku, beuna sikula, beuna beuet, beuna teungku. Kon masalah tajak sikula beujeuet bupati. Hana payah jak sikula jeuet bupati. Nyan teungku beurasa gitu aman prang teungku. Bai duit lam teung pang jeuet bupati. Na jak sikula. Nyan u keulebihan ureueng Aceh nyan. Nyan kalau maka oleh karena nyan tajak sikula nyoe bèk peungeut lé gob. Meuhai peungeut teungku. Meunyoe hana ileumèe teuh, ya, paling tidak beuna SE, sarjana agama, SAG, SE, sarjana ekonomi, SAG, sarjana agama, beuna. Ya, maka oleh karena nyan kon hana penting sikula, sikula penting. Tapi nyang leubeh penting lam beuet teungku. Ya, alhamdulillah, bak droe hana payah cok aneuk gob nyoe. Beuet hana payah cok aneuk gob. Meuseulaweuet keu Nabi hana payah cok aneuk gob. Malah dong naik peuduek awak, ya undang deh. Ya undang awak beuet di geudong lah, ya undang awak beuet di apa, dalam kamu bahagian. Hana payah undang ureueng droe, na ada droe di gampông tu. Luar biasa. Nyan lagèe nyan, nyan, alhamdulillah dah. Maka oleh karena nyan mihai, meunyoe hana tem nyoe kabeh, maka geutreun lam malaikat teungku. Nyang keunam putra geuh, ha? Geutreun nyang keunam geucok murah bak ureueng saba, bukan bak ureueng kaya. Han murah até teungku bak meuseudeukah. Geutreun lam malaikat nyang keutujoh, putra geucok lom. Lôn treun keutujoh, ulôn cok iman, lam dada insan agam ngon dara, rijang jipadeh peurintah syaitan, tuwoe keu Tuhan lupa agama. Geutreun nyang keulapan geucok agama. Ha? Maka geucok agama kiban teungku, geucok iman kiban, peureuseh lagèe moto hana lé rem, pukul galak. Ha? Lôn treun sikureueng, wahé Muhammad, pintoe ibadat sigoe lôn gunci, ka habéh watèe talakèe tobat, dumpeue ibadat tan lé geuasi. Nyan suni-suni ulèe uyueb hana watèe lé. Ka habéh watèe. Mata uroe ka iteubiet barat, ilôn timu. Kon dari timu ilôn barat. Maka uroe nyoe mantong na watèe mihai, ya. Ya. Ibadat kepada Allah. Keunam keu-10 surot Tuhanku, lôn reuloh laju alam semesta, nibak masa nyan leupah that karu, bintang meuhadu meulangga-langga, jiék ie laôt meugulong-gulong, habéh geusintong dum asoe donya. Jiék ie laôt. Ada ureueng ikheun, watèe gohlom tsunami jameun, teuh dakwah-dakwah, ikheun lé ureueng, "Teungku nyan kurang that peugah haba." Paih laôt, 20 watèe jiôh nyoe, paih. Wah, kejadian 2004, paih laôt. Peue lé ureueng, "Oh, Teungku, ka nyoe lagèe droen peugah, nyan ka nyoe teuma." Nyan, meunyoe meunan hai kaum mak nyang tuha, kaum nyang barit, nyan gohlom. Gohlom, nyang keujeuet hana peusosah kiban cara watèe kiamat donya, hana sosah, bèk sosah nyoe. Hana payah neupike droe, nyan buet Allah neupike. Meunyoe meunan hai kaum mak nyang tuha, geutanyoe tugaih ibadat kepada Allah. Ha? Teuma dang-dang kiamat donya, geupeukiamat saboh-saboh. Meunyoe meunan teungku, nyoe mantong seuhat tuboh, mantong seuhat badan, gohlom na trok panggilan, trok panggilan geutarek nyawöng. Meunyoe meunan ureueng nyang ibadat kepada Allah. Teumasok malam nyoe teungku nyang deungoe dakwah, merupakan saboh ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, meunyoe meunan hai kaum mak, Malam nyoe leubeh-leubeh taperingati uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak that haba agama Islam. Meunyoe meunan malam nyoe sibeulom kalon peugah ziarah lahé Nabi, tageusé u likot bacut. Yoh gohlom lahé Nabi na saboh zameun geupeugah. Zameun peue Teungku? Zameun jahiliyah, zameun hana agama. Peureuté seumah patong, di na treb geurasa di ureueng Arab watée nyan 600 thon mi. Mungken neudeungoe-deungoe keu-keu lé aneuk geutanyoe. Nan 600 thon lé Nabi Isa, tan lé agama di dalam alam. Jiseumah patong deungon beurhala, jipujakan deungon syaitan, han meupeuseubab ka jimeupaké kuéh ngaran deungki kon wayang-wayang, minuman arak deungon beurandi, tarohan judi rata jeuet simpang, di aneuk dara sayang leumpatan, ka jeuet keu budak barang beurlian, ka jeuet keu barang ureueng meuneukan, teuntèe nyang meuhat-hat nyan si agam, nyang didire rupa nyang kari-kari, jimeunire kupi di dalam cawan, jimeunire kuéh di dalam cupé, watèe han lé jisumpok sinan. Watèe han lé iték inan, nyan ban bak watèe nyan zameun jahiliyah. Seungsara that udép. Ha? Kon manusia seungsara udép, di binatang seungsara udép. Di binatang leumo watèe hawa, hawa jahiliyah keu leumo, icok parang mak itak siblah pah. Tinggai lhèe blah teuk itong maté keudroe leumo. Bayangkan, sidom, peureuté hawa jahiliyah, ya tong iék lam beudôh. Kurungkong, watèe ineuk beudôh beungoh hai Teungku, ka meusumpah Teungku babah roi. Ya tong iék hawa jahiliyah. Cukup seungsara neukalon. Nyan, nyang keujeuet, watèe ka lahé Nabi, hanjeuet toh iék lé lam meusidom, hanjeuet toh ék lé lam meusidom. Geupeuhareuem. Maka watèe ka lahé Nabi, meurumpok rahmat di sidom. Nyan, neukalon. Nyang keujeuet meurumpok rahmat di sidom, watèe ka lahé Nabi meurumpok rahmat, dan keujadian na saboh ziarah geupeugah, watèe keujadian masa Nabi Allah Sulaiman, sidom jiteumeung rasa rahmat. Kiban jiteumeung rasa rahmat sidom? Biasa Teungku igilhôi lé gajah, igilhôi lé singa, bak uroe nyang beubahgia nyan. Rupanya Teungku teuntra Nabi Sulaiman jipah le keunoe. Pangkat Nabi Sulaiman Teungku kon gubunur, kon bupati. Pangkat bansigom donya. Mungken neudeungoe ikheun-kheun lam ziarah lé aneuk geutanyoe na. Ha? Peue ikheun? Deungon lôn peugah gambaran zameun masa keurajeuen Nabi mulia, masa keurajeuen Nabi Sulaiman nyang man huköman bansigom donya. Nibak siuroe Nabi jak meu'en ka deungon angén sajan seureuta. Ka Nabi neuduek ateueh kurusi angén bak polé lam siklép mata. Masa rot ramai saboh teumpat neumeusyawarat neujaboh raja. Nabi neutanyong ban bandum ticén tasiri ka tem lom boh keu raja. Bak watèe nyan ka umat nyang meutuah kamoe beubahgia, trok bak saboh teumpat geukalon sidom teungoh jimeurang jalan. Jadi rupanya teuntra Nabi Sulaiman ka ijak bak unggang-unggang gajah singa nyang geuseutôp. Eh, seutôp dulu. Ada apa Nabi Sulaiman? Sidom banyak sekali. Ada apa sidom? Sidom makhluk kecil, kita makhluk besar, kita hormati sidom. Ya, Nabi Sulaiman ku sidom hormati. Ya, rupanya Nabi Sulaiman geukalon sidom nyang geuh raya saboh bak teungoh ya. Geuhôi. Eh, presiden sidom sini dulu. Geuboh nan presiden nyang raya. Presiden sidom sini dulu. Ibeudôh sidom cap, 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 ingat keu Nabi Sulaiman. Itanyong bak Nabi Sulaiman, "Ada apa Nabi Sulaiman? Kamu mau ke mana dia?" "Saya mau cari rezeki." "Oh, tidak apa-apa." "Kenapa kamu ribut-ribut?" "Saya takut kepada tentara Nabi Sulaiman." "Oh, tidak apa, tentara-tentara saya bagus-bagus kan. Kalau kamu cari rezeki, biar saya berhenti dulu, kamu jalan dulu." Maka enggak Nabi Sulaiman dalam kiban. Akhirnya beudôh cam-cam ipeugah bak rakyat ni presiden sidom, iteubiet beudôh hana buku Nabi Sulaiman geudong ilèe, hana geubeurangkat. Ya, ni kang gak neukalon Nabi Sulaiman. Meunyoe tanyoe na iboh pangkat beu neukalon kiban watèe jak bak jalan. Wih! Awak bak otomat lam lang tu. Nah, kejadian dia boleh ke depan, ke depan lam lang. Punya apa, apa, apa. Ijak wali ke lam lang. Pu ka mahamo nyan boh tomat tu. Boh tomat kami mahamo, kami tamong lé luweue, bak raba-raba ka maba tomat droe. Habéh dah tu. Ya, ni, meunyoe meunan hai kaum mak neukalon, Nabi Sulaiman ko raya pangkat, tapi sidom geuhormati. Maka sidom jiteumeung rasa rahmat bak watèe ka lahé Nabi mi. Ya, jiteumeung rasa rahmat. Teumpat kan 12 Rabiul Awal, lahé-lah Nabi Muhammad. Nah, ya, ni, ikheun-kheun lah meunyoe lam lagu. Ya Rasulullah, Ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah, ibunya Siti Aminah. Muhammad ibni Abdillah, ibunya Siti Aminah. Mak Aminah, ya Rasulullah. Rabiul Awal malam 12 seubah beukah jiteubiet fajar. Rabiul Awal malam 12 seubah beukah jiteubiet fajar, lahé janjongan nibak Aminah ngon keundak Allah ceudah tarupa. Lahé janjongan nibak Aminah ngon keundak Allah ceudah tarupa, ya Rasulullah. Nyan dah hana galak that nyang deungoe keu, kan? Lagu droe, di awak nyoe hai pajoh lagu nyan, tidak naik makan. Ka galak lagu bahasa Inggris, wajib belanju ke asai keunan mi lampu. Hana beuteh nabi ladôm hana dipu nyoe. Ini hana dipu di otak. Maka ada puta-puta lagu nyan, tatarek ka. Meunyoe ka su tatarek ju. Meunyoe hana ka, bèk tatarek, ipike pat dokto rumoh. Tanya. Meunyoe ka tatarek, dah hana malèe keuneuk. Hana ka su pi ka tatarek, bèk tatarek. Tunggu. Dah na hana malèe. Dah keba. Geujak u meunasah, geujak u meunasah. Utabang su hana malèe. Roh tan geutakat lé. Ayala bala. Kutoh ku lam lam. Keubeue hai deungoe bela manusia ko. Hana malèe. Meunyoe hana geuh, tarek lagèe aneuk tengok geuh, geuh, tarek ju hana masalah. Nabi Muhammad aneuk Abdullah lahé di Makkah, Aminah ibu. Nabi Muhammad aneuk Abdullah lahé di Makkah, Aminah ibu. Dudoe nibak nyan Tuhan yue Aminah nanggroe Madinah, disinan kubu. Dudoe nibak nyan Tuhan yue Aminah nanggroe Madinah, disinan kubu, ya Rasulullah. Kubu Nabi di Madinah. Pakon lôn peugah meunan, na teungku lawét nyoe ka teungoh teulajée. Kiban teungoh teulajée, dipeugah Nabi Muhammad hana wafeuet, nyan ka pungo lom teungku nyan. Ha. Ha, kan? Ha, hanya hana kubu-kubu peugah. Ka teuneukang kubu Nabi di Madinah. Masjid Madinah reupang peusagoe. Bak teungoh nanggroe, bak pusat donya. Dalam meuseujid na ureueng lhèe droe. Nabi na sidroe, sahabat na dua. Soe sahabat dua? Saidina Abu Bakar dan Saidina Umar. Nyang keujeuet watèe neujak keudéh haji teuma singoh, neujak beutrok Madinah. Maka geukheun lé Nabi nunggu. Barangkasoe ka troh keunoe hana troh bak lôn, sunggoh lôn hana sajanji uroe. Nyan baki. Ha? Nyan hadih nyan. Nyang meunan nunggu tajak beutrok Madinah, jak ziarah kubu Nabi. Dan di Madinah hana peubuet rukon haji. Peubuet di keudéh, jak ziarah kubu Nabi, jak kubu Saidina Abu Bakar, jak kubu Saidina Umar, jak kubu Saidina Utsman, jak kubu Tuan Fatimah. Ya, teutrok bak kubu, taumi saleuem bak kubu Nabi. Seolah-olah jih Nabi geukheun, geungieng di tanyoe, tanyoe tangieng ateueh gobnyan. Ha? Nyang keujeuet tameulakèe bak Nabi, ha? Ya Rasulullah, neutueng lôn keu umat droeneuh dan seuôt saleuem lôn. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Safwatallah. Meunyoe hana neutueng lé Nabi, neuku hon neujak, ka teungieng-ngieng tu. Lagèe lôn jak rumoh droeneuh. Untuk rumoh droe, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Droeneuh dalam han gosok, kiban man. Keu hadap teucoh, hendak tabalang di tawoe lah. Ka teungieng-ngieng teuh. Meunan cit nyang hana tueng Nabi. Maka nunggu kaum mak nyang meutuah, kaum nyang berbahagia nunggu, nyang keujeuet watèe tajak keudéh bupèng, beujroh, beugöt, nunggu beusuci. Karena tanoh suci, pèng beusuci. Ya, leudôh hana trok jak watèe ka trok, ka trok Makkah, ka trok Madinah, nyan bak kubu Nabi hana jak. Na le hana jak. Wék, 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 keudroe. Maka ulèe kanan tajak bak kubu Nabi, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ya, Nabi saleuem. Nabi Muhammad aneuk Abdullah lahé di Makkah, Aminah ibu dudoe nibak nyan. Tuhan yue Aminah nanggroe Madinah, disinan kubu ya Rasulullah. Tarék sigoe-goe nunggu. Ya, tu. Sehingga kaum mak nyang tuah, kaum nyang berbahagia nunggu, meupeubuet teuma neujak u Madinah Nabi. Ya, keu nyan ganyong. Neuyue lé Allah, karena bak watèe nyan nunggu. Peureuntéh Abu Lahab dan Abu Jahai teungoh jikeupông mandum-mandum nunggu. Ya, Abu Lahab. Nyang keujeuet na ureueng tanyong bak lôn, "Teungku, Teungku, na ureueng Abu kan, meuseumayang tan, meupuasa tan, sapeue-sapeue hana, tapi ureueng nyan panggilan jih Abu." Na desya takheun. Oh, hana keu lôn. Cuma hana cari, tak heuet keu that keu Abu nyan. Meuseumayang kan. Oh, hana cuma Abu Lahab na seumayang. Abu Jahal na seumayang. Ubena paléh ureueng kan? Nyang Abu Lahab ngon Abu Lahab ngon Abu Jahal. Kiban paléh, meudakwah han teudeungoe lé Abu Lahab, Abu Lahab. Beungéh that keu Nabi Muhammad. Meunyoe gata ka jeuet keu Nabi, gata ka jeuet keu Rasul na mukjizat. Kamoe lakèe bak gata Muhammad. Mata uroe, ci ulôn. Ka keuneuk ulôn mata uroe. Tapi Nabi neumeudoa bak Allah, ya, nyang neupeugah Nabi, ya, nyang neupeugah, doa nyoe seunjata, ha? Neupeugah lé Allah, "Ud'uni astajib lakum," lakèe gata bak lôn, insya Allah lôn bri. Meulakèe bak Allah. Maka Nabi neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeulhok mata uroe, ya Allah. Karena apa lôn uroe nyoe ka geulakèe ngon kon." Deungon singkat-singkat kudrah iradah Allah, jipo Teungku. Ha? Bukon jilok mata uroe, iteubiet buleuen. Geumeulakèe, "Ya Allah, beu iteubiet, beu itrém-trém buleuen keunoe." Peurintah. Ha? Sehingga peurintah lé Allah Taala jitrém buleuen jidong ateueh ulèe Nabi, jiucap dua kalimah syahadat. Di Abu Lahab teuhah babah lagèe plôk kafé boh. Ini ka Ka'bah Baitullah tu. Jiék u langèt lagèe keumbali. Bukan deungoe bak aneuk-aneuk, na ikheun. Peue ikheun? Ha? Nah, ikheun Teungku kaum mak nyang meutuwah kamoe bahagia Teungku, buleuen di langèt jitrön u bumoe. Buleuen di langèt jitrön u bumoe, Nabi geutanyoe jipeumulia. Lam sapai bajèe buleuen jitamong, rakyat teuceungang jikala rupa. Jibeudôh sinan jilingka Ka'bah, rakyat beureuloh jikala rupa. Tujoh sun tujoh jilingka sabe, hireuen si kafé jikala rupa. Jibeudôh sinan jiék u langèt, bintang meudéh-déh pujoe Rabbana. Dum nan mukjizat Nabi Muhammad, si kafé laknat han jipeucaya. Jipeugah meunoe, jipeugah meudéh, si kafé paléh asoe nuraka. Di nan ka teujadi, peue teubiet su Abu Lahab. Nyan ka geupatéh Muhammad, teuga até dong. Teuhé Abu Lahab. Na paléh akai. Nyan keuh jih Abu Lahab hana saban Abu Thalib. Abu Thalib cukup geuakai. Kiban geuakai. Muhammad, agama aba Muhammad. Lôn saja gata Muhammad. Meunyoe ipoh gata Muhammad peugah bak lôn. Nyan bèk tayue lôn. Keuh nyan han tem. Nyan keuh jih na akai Abu Thalib teuroe bak tanyoe. Meunyoe peuduek dakwah, peuduek laju Teungku. Peugah raya. Ka ureueng mulod, raya keu nyan lom. Seumayang, nyan oke. Nyan akai Abu Thalib, ya. Di Abu Lahab hana geudeungoe meudakwah. Nyan teuma sahabat Abu Thalib ngon Abu Lahab, mantong geuh that Abu Lahab, Abu Thalib. Sehingga kaum umat nyang meutuwah kamoe berbahagia, watèe maté Abu Thalib, geumeulakèe Nabi, "Ya Allah, Nabi apa lôn beuringan azeub." Cukôp ringan geubi azeub. Ubena rhot deungon azeub geubi, ubé punggong leubeh geutangai. Tabayangkan ubena leubeh, ubena punggong. Pat geupeuduek lé malaikat, ateueh aki Muhammad, geutrön malaikat nyang peugah. Tapi udah teupeu Muhammad, sigaga aku neraka ubé punggong leubeh ateueh aki Abu Thalib, 7000 thon jak jipo aki Abu Thalib hana meuho geutrön. Nyan ba ringan. Teuma tanyoe di na ringan, mihom ni. Ka teuhi ngon peue kafé. Ka keunong peungeut. Meunyoe barokon tadeungoe na aneuk miet, aneuk miet rata rumoh mantong na ikheun. Peue ikheun? Nyang phon wujud ada, ada sinan Tuhan. Ada waktu idam silam kadakan diletak. Akeulai bangka beurangkajan hana talé. Adi phon awai silam kana hingga akhé. Mukhalafatuhu ala wadin seumanyang keupeue. Hana saban po geutanyoe ngon peuneujeuet. Rata rumoh. Tajak rumoh jih laén lom. Peue keunan? Bandum Nabi beutaturi wahé taulan. 25 nyang teuseubut dalam Quran. Peurtama phon ulôn susun Nabi Adam. Nyan keuh intu wahé teungku bandum insan. Leupie dada dia. Tajak rumoh jih laén lom, buka laén nan. Na 10 droe malaikat wajéb taturi. Phon Jibrail, wahyu neuba suroe Rabbi. Allah dua Mikail suroe Rabbi ujeuen neupeutreun. Lé Israfil sangkai kalayong meualon. Allah peuet Izrail suroe Rabbi neutong nyawöng. Soe nyang maté bandum saré agam inong. Allah Mungkar Nakir nyang sumeu'eu dalam jeurat. Soe nyang maté bandum saré gobnyan hisab. Allah Rakib Atid mandua gobnyan geuseumurat. Geutanyoe hana jeuhet, peue tapeubuet hana silap. Allah, sikureueng malée hana ék dilée rupa masam. Dalam nuraka nyan keurija uroe malam. Allah, gobnyan kawai wahé rakan nuraka tujoh. Soe nyang maksiet lam donya nyoe apui pajoh. Allah, sidroe di dua rumoh hana barakat meutuwah. Dalam syeuruga gobnyan raja bi peurintah. Teupie dadan. Uroe nyoe na kalon nyang lom. Hana lé. Nyang na le rata rumoh lagée nyoe na teupeu. Rimong teugot. Ma dikeue, aneuk dilikot, teuhi ma teubi. Han peudeh. Ni peudeh boh ni. Cit jak nyoe nyang peureuteh hana jak bak dakwah. Yo geudeungoe bulut. Inu. Nyoe teungoh, padahai ka teungoh bulut, keu nyan bulut. Ya? Ha, ni kalon. Ni han peudeh. Nyoe inong ka lé bak dakwah ka ma teubi, bak wifi. Wifi, ha? Rata warong, rata mandum, mandum na wifi. Wifi nyan macam deuh dalam. Macam. Ureueng hana soi luweue, ureueng hana macam-macam deuh, ha? Nyang le cok nyang kawan hana soi luweue. Teupui ha. Hana peudeh droeneuh. Nyan kalon, makanya kheun lam lagu. Bandum keunong peungeut, ayah wa keunong peungeut. Ong donya akhé ureueng jahé ka meugeunteun. Agama ka sirong kota gampông ka meucut-cut nyoe-nyoe. Islam rab runtoh, keumeulurôh seun-seun bacut nyoe-nyoe. Islam rab runtoh, keumeulurôh seun-seun bacut. Watée beuquran di aneuk miet mata teungeut. Meunyoe nibak TV mata teubli deungon teubleue-teubleue teuhi nyan. Apa dia segala? Ladôm ureueng tuha geugoe hana mantong meuet. Oh malam minggu geujak deungoe lagu dangdut. Di ureueng tuha geujak peugah ureueng tiek ka patok teuhi nyan. Oh teuhi lam keuneuk maté nyoe. Hana tinggai keu maté. Meunyoe tapeugah maté, peue maté? Tinggai hana ya ureueng. Oh maté ka beu urusan. Peue maté beu urusan, tinggai meureumpok urusan. Maka ingat kepada maté mi. Nyoe keuh peugah, ingat keu desya, tamah beukayém, beuleu takhém-khém, watée na bala, teuma nyang keu lhée, ingat keu maté, geutanyoe tacre, tatinggai donya, donya peulikot, tinggai disinoe, geutanyoe tawoe bak asai mula, asai bak tanoh, muwoe bak tanoh, Tuhan peudeungoe lam padang mahsyar. Teuma nyang keupeuet, ingat keu kubu, taduek takukun, taroh ie mata, meutaduek sidroe, meungon teupitan, ka sidroe taulan dalam keureuna, meuseupôt pitan, arat pisangan, cukôp seupôt lam kubu mi. Hana patéh, luwa rumoh, cit kuruek, cit lôn. Oh, teudian that ngon ai kubu, cinta that keu lakoe. Teutem lom nunggu lam uruek. Maté lakoe, ha, mina peugah, ya. Ha? Cinta that keu peurumoh, teutem lom lam uruek. Ha. Kubu jak intat, idup droe nyan, nyan. Cok tanoh itu. Ha, ha, ha. Macam tu tanoh. Jap nyan. Iteh ngon kau iteh, nyan, nyan. Dia kata, "Hi, gapeue 6 2 kilo kalamu. Labah nam noon. Kubu nyan 5 kilo, kaji ke nyan tanoh." Nyan, nyan. Hana tinggai manyét ma, ié uroe lé kupiah nyan, nyan lagi. Peuduek mantong. Nyan, nyan, nyan. Masya Allah. Ha? Maka boh nyan kaum mak nyang tuha, kaum nyang berbahagia niku. Lhèe boh langkah geuwoe Teungku Imum, troh malaikat. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Sejahteralah gata lam negeri sang kubur. Baru geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma qiblatuka?" Peue jaweueb? Hana teupeugah, "Itu bukan urusan saya." Oh, dikeh hana yo keuneuk ku meunyo nyang jak tanyong kujak hafai. Hana jeuet na hafai. Meunan na hafai keu malaikat ngon teuntra na kuhafai. Gampông lôn kala watèe darurat ureueng nyang tiep berapa orang jaga malam. Geuseuôt peumain gampông lôn tidak bilang. Kie bro. Hana geubilang, hana geubilang, jipoh ureueng maté. Nyang teuga tutong jaga. Ijak awak nyang tiang siapa bakar, siapa bakar. Jaga jamin bakar mana itu ini. Saya jamin pak dia bakar. Mandua jidroe. Jipoh ureueng maté. Geujak keuchik, "Jangan lagi, Pak, jangan lagi, Pak. Bukan dia yang bakar, dia Muhammad Jamin, dia Abu Bakar." Aduh, waduh, mai kau kata apa? Nyang tiga ureueng tua, "Ya, ini Bapak, kau masih jaga malam orang tua. Pulang." Ya Allah, nah, putra kena angkat. Ya Allah, keucok setrek, keucok barang gua. Terus sekarang tanya dah ni, "Bapak siapa nama?" Geuseuôt nyan, "Nama Fatimah." Geupeuke nan ma geutanyoe. Tak mungkin nama Fatimah ureueng laki-laki. Pokoknya pantes ureueng agam na ureueng inong. Nama saudara siapa? Ini saudara namanya apa? Apa? Pak Ibrahim, Pak Mani, Pak Mael, Pak Dullah, ada tu saudara dia. Kok banyak kali ngomong apa ini? Hai ngomong lu, Pak. Tapi inoe kali kala dia. Kok jadi kara apa ni? Betul. beutôi, Pak, sikrek teuk mantong lam peukara, apa na hak geulam bere. Hana phon masa, hai, pike lé teuntara nyan tanyong, "Eh, bapak ini kurang ajar ya. Anak siapa bapak?" Tanyong padum boh keu aneuk. Geutôi gobnyan, "Anak saya satu, anakmu dua." Yah, kok tahu anak satu, peugah keu nyan gobnyan, "Aneuk droe keu saboh, aneuk mo dua." Jipoh lam até jiyue. Nyan i donya, i donya nyoe ka lheueh bukét droe ni. Nyoe lheueh buktikan ngon droe. Bèk na han neujaweueb ngon malaikat lam uruek. I donya han jeuet neujaweueb. Soe nyang jok ama, maka buyue that keu maté. Ya? Maka malaikat geupeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, keupeue lé tan neupeujeuet tumu-tumuhan leupah le?" Geujaweueb lé Allah, "Hai, nyang pajoh lé hamba-hamba lôn lam donya." Geujaweueb lé malaikat, "Ya Allah, meunyoe di nan neupeujeuet tumu-tumuhan, sunggoh di nan neupeujeuet manusia hamba neuh, sunggoh han sép pajoh, ya Allah." Geujaweueb lé Allah, "Lôn nyang leubeh teupeue kon gata, hai malaikat. Meunyoe meunan lôn cok manusia hamba-hamba lôn nyan, lôn culok u yup bumoe ladôm. Artinya, lôn peumaté." Geujaweueb lé malaikat lom, "Hai ya Allah, meunyoe neupeumaté, neupeumaté hamba-hamba nyan ya Allah, sunggoh ya keu maté, hai pajoh makanan nyan pih jeuet." Pih jeuet, pih jeuet, bak jukét maté. Pih jeuet. Nyang keujeuet nyang pih jeuet mungken bak jukét maté. Ha? Geujaweueb lé malaikat, ha, geujaweueb lé Allah, "Hai, lôn peutuwoe keu maté." Nya, maka lôn nyang raya-raya peutuwoe keu maté hana debu. Ha? Maka kaum mak nyang tuan kaum nyang berbahagia, meunyoe teuingat geubayangkan keu maté lam uruek meuhai, ha? Sang-sang meuteujeukai ngon masalah han tasu, taseumayang sabe-sabe teungku, bak dakwah malam nyoe hana teumpat ureueng deungoe dakwah. Tapi ureueng nyoe, ureueng nyoe teungku hana lé teuingat maté, tuwoe keu maté. Pajan barô teuingat keu maté teungku? Watèe na ureueng maté lam gampông. Nyan ka barô teuingat. Ha? Teuingat siat, itu keudua lah. Maka teungku kaum mak nyang tuan kaum nyang berbahagia ingat keu maté mi. Brat, nyan gohlom watèe bangkét. Gohlom watèe bangkét. Watèe bangkét geupeugah dalam kitab Tanbihul Ghafilin, 12 golongan manusia, hanya nyang tamong syeuruga saboh golongan manusia. Ha, maka teungku saboh golongan nyang tamong syeuruga. Di sisi mak na roh tanyoe keunan. Ha? 12 kawan watèe geubangkét meunurot masit masa lam donya. Kaum peurtama ka hana jaroe seubab ceumeucue masa lam donya. Ureueng teumeucue koh jaroe, hana koh inoe koh keudeh, nyang koh hana peue, teutap koh. Kan cue Honda, cue nyoe, neujak bak khauri gob, neucok boh iték saboh hana lakèe, nyan cue. Ha? Cue nyang kira. Nyang keujeuet ureueng nyang meunasih haji bak lôn meuhai, nyang baroesa na peugah meunasih haji nyang pat dikeue rumoh sakét Sakinah. Bak peuji nyan. Nyan kon haji, ureueng nyang murah lôn padub droe teuk nyoe. Na lakèe idin kamoe baroesa peurunoe ureueng. Nyan hana lôn peurunoe bah meunasih ilèe. Lôn peurunoe teungku bèk teumeujue-meujue. Na neucue tagob droe? Hana. Boh eungkôt gob? Hana. Hana. Boh eungkôt, oh na teungku. Boh eungkôt bak khauri, keunan bak khauri, keunan bak khauri keu surée nyan, keu le boh-boh nyan, nyang geucok mangat that taphèk. Geupalot nyang hai di rumoh keupeue teuma ka hana ka bagi nyan, cok laju. Ha, pasoe lam keulandét ju, woe ju. Nyang budok akai lam boh iték, pasoe lam bajèe kutang. Nyang ureueng inong, ka tu ureueng inong. Beutôi kan? Pajan ada pun nak kerja tu. Watèe tu silap. Oh, silap lôn, oh, silap lôn. Bagi tu likui bak le bajèe. Tiga le ureueng putra nyang. Alah, boh iték ni cok. Hana malèe. Kuna malèe, hana malèe. Nyan, kan meuti na tuan agam meudeh. Nyan bak khauri gob, iyue jak, iyue pajoh. Saboh pruet. Meunyoe na ijok, iyue puwoe, barô tapuwoe. Nyang keujeuet rumoh lôn meuhai ma di belok, han tai puwoe. Hai jih puwoe. Bah ipuwoe lé nyang ini mana? Kon nyoe ka geujok, oh, geujok, geujok. Ya. Nyan jibayar jak jok keudroe, apa rumoh jak jok, han. Bèk, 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 bu. Cuma ladôm lakong, rumoh cocok luwa. Man jipuwoe peurumoh, leupah jai. Ka apa ni, pat teucok. Ya, kan takut beliau nyoe. Hana peuteh na lakong na. Ka? Nyan hana mubu lé aman. Na cit lakong lagèe mana watèe geupuwoe leupah lé. Ikheun lé peurumoh, ka peulih saja, pat teucok. Dipuwoe lom keunoe. Cocok lakong ngon peurumoh. Tapi meunyoe peurumoh hana pat baskai teupuwoe leupah le nyang hana rot tatanyong, pane, nyan kaum mak nyang tuha. Atau tatanyong teungku pane, ya, nyan ka karu. Nyan, maka teungku, jeuet neujak rumoh lôn nyang hana tom puwoe bu khauri, teungku jak bak khauri, nyan keumah ngilu. Nyan, sabab ka tadidik nyan hana cocok lagèe, kecuali maka yak jok. Nyan baroesa teungku 44, ka trok saboh rantang rumoh. Iya jok. Hana peue apa-apa ya jom kalau wasiet lôn. Lôn peugah, lôn Teungku Imum dari gampông, lôn peugah lôn. Hai, nyoe droe mandum masyarakat masa masjid, lôn peugah lôn, peue-peue nyang na, neujak jok keunoe rumoh lôn, bèk neujak puwoe-puwoe lôn. Ya, oh, hana geutan dia. Lôn na breueh keu rumoh. Ha? Padahai lôn jak u blang hana, igoe ijak u blang na, sawét na, dumpeue na, lagu. Tak tagak ujoe lom, hana ni sen. Ha? Maka oleh karena nyan kaum mak nyang bah ilôn hana ni, ureueng pajoh bu limoh, 16 droe kayue, ka lahé lom lam satu tu. Ya, hana beutôi dah, nyoe peugah. Teuma nyang deungon mampu, mama nang miet, bukan lé kai pajoh lagi. Hana beutôi, pampers sampai bapak tu, Pak. Neukali jih buron, 80 ribèe tu, Pak. Ha? Meunyoe meunan hai kaum mak nyang meutuwah, kaum nyang berbahagia, nyang peureulèe buka putra, Allah geubri rezeki hana putôh. Meunyoe meunan, ingat mi kepada mati. Ha? Geutanyoe teuga taulèe keureutôh thôn, abéh teuga 200, neuboh limong geudé, 500 thôn umu nyoe. Hana umu 500. 80 thôn umu, hai nyang meunoe bèk jak. Apa, keupeue lam. Bèk ka bèk keuma. Icok ipeuék tanyoe toh dah. Meunyoe na lampôh soh tatanyong lom, na keujadian di balok, nan teupot lampôh na ipeubloe. Keupeue na buah? Rencana aku nak pula sawét. Keupeue sawét lom? Pajan tapajoh sawét nyan? Akan tabloe 2 meter talok lam uruek gitu. Ha? Tapi hana that untông ku nyan tu. Ha? Hubbud dunya, cinta kepada dunia. Meunyoe meunan ingat kepada mati tu, ingat, ha? Maka geubangkit lé Allah, nyoe keuh, ha? Kaum pertama geubangkit geukoh jaroe. Kaum kedua, kaum keudua lagèe rupa bui hantom na teukui nibak musalla. Ureueng hantom seumayang, geupeugah lé Allah lagèe bui. Nyang keujeuet ureueng-ureueng hana seumayang. Neu-eu watèe na hi bui bacut. Hana beutôi dah, ureueng hana seumayang. Seulama udép hana pernah seumayang, tapi na hi bui bacut. Ureueng hana seumayang. Teuma na ureueng hana seumayang? Hana mi. Mandum na seumayang. Paléng tidak, uroe raya puasa, uroe raya haji na. Hati tu dua ke. Tapi meunyoe pih hana seumayang geupeugah lé Allah lagèe rupa bui. Kaum keudua lagèe rupa bui hantom na teukui nibak musalla. Ha? Kaum nyang keulhèe pruet ubé rumoh seubab jipajoh hareuta riba. Ureueng pajoh hareuta riba nyoe. Uroe nyoe cukup jai, masya Allah. Lam gampông ka itamong riba, ya subhanallah. Ha? Cok 1000 péng, dah kiban riba. Cok 1000, bayeue dua. Nyan riba, nyang utang bui, nyang utang bui. Le nyang ni. Kata le, kata saya geupeugah pruet ubé rumoh raya bagi naya nyoe. Bèk pajoh riba, pajoh bu mantong. Ha? Uroe nyoe ngon neuraka, ya geudeuk ngon neuraka. Dina ya ngon neuraka, hana ya ngon neuraka, ya geudeuk. Ha? Maka nyoe keuh ka troh masalah lagèe nyan meuhai. Padahai kaum mak nyang dua, kaum nyang berbahagia, riba ya subhanallah. Watèe maté geupeugah pruet ubé raya deungoe, ubé rumoh raya. Até geubangkit. Ha? Kaum nyang keulhèe pruet ubé rumoh seubab jipajoh hareuta riba. Kaum nyang keupeuet darah lam babah kareuna lidah sabé lam dusta. Ureueng dusta itu darah labah. Kaum keulimong lagèe bèe bangké seubab meujudi masa lam donya. Ureueng meujudi geupeugah lé Allah lagèe bèe bangké. Nyang keujeuet bèk meujudi-judi mi. Ya, idéh bak lôn nyang meujudi ureueng dua droe ureueng lam uteuen. Sidroe ureueng ya toh ék lam uteuen, hana beutôi. Geugeurhem-geurhem. Ha? Ha, bak geurhem-geurhem nyan ku rupanya meujiplueng teuk bui. Jiplueng bui ateueh ureueng meujudi. Geubeudôh ureueng meujudi sigoe ngon bui beurangkat. Nyang keujeuet ureueng meujudi lagèe bui tadi. Inoe mangat peugah hana ureueng meujudi. Ka hana inoe mi? Hana, nyoe inoe, inoe hana. Ureueng meujudi geupeugah lé Allah lagèe bèe bangké. Ha, kaum nyang keunam takot jipuntong seubab meuzina masa lam donya. Ureueng meuzina puntong takot. Nyang keujeuet bèk meuzina. Maka Allah neupeugah lam Al-Quran, "Wala taqrabuz zina." Jangan dekati perbuatan zina. Di awak nyoe ka meunan peugah, "Wala taqrabuz zina." Jangan meuzina uroe Rabu. Uroe Minggu jak. Ha? Padahai ketimbang tameuzina leubeh gèt tameunikah, Allah neupeugah, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa tsulasa wa ruba." Meunikah lé gata wanita nyang kau sukai, nyang galak gata dua dan lhèe boh peuet. Nyan peue haba mi? Hanjeuet beungèh droeneuh. Hanya nakheun, "Aku tak mau kalau aku dimadu, pulangkan saja ke rumah orang tuaku." Nyan lagu priek dua nyan. Di kamoe ureueng agam keubi gentleman jeuet meukawen peuet boh. Tapi, hoi lé. Ha? Walaupun ka lôn peugah lagèe nyan, na ukeue lom. Pun peugah lé Allah lom. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Apabila ék tapadé, silakan. Ha, ék. saboh mantong. Meusaboh han ék, éh meunasah. Ha, teuma meunyoe ék hana masalah. Teuma walaupun kana eungkôt peuet boh, cok saboh mantong. Lagèe geupeugah Nabi, beuna jamaliha, diniha, nasamiha, nyang na agama, nyang gak keuturonan, nyang cantik jelita, maliha, nyang teubai atra. Peue neukhem? Aduh, atra beuna harta. Itu peugah nyoe kan peugah pulaén. Hanya ha, bèk dua uroe tameukawen ka keunong peunyakét aré-aré. Lagèe balot gidong pasé. Gidong pasé, tabang baroe sama sen. Meunyoe keu kamoe nyang canggih inong, inong pasé. Ureueng inong jeumakoi gidong, ureueng agam wak-wak lam keudè. Geujak watèe neujak, neujém jalan. Meutheun moto. Jai ureueng. Wak-wak gidong. Watèe lheueh padé dalam beurangkang, meueumpang-eumpang rayueng u keudè, watèe teuntong cangoh, puwoe sibrôk-brôk siaré-aré. Nyan ka ujeuen lom na. Nyan ka ikheun cangoh, pong, tuan, na bakong, nang, hana péng, utang. Eh, hana patéh droeneuh. Saboh mo, nang. Nyan deuh satu kan tuju. Saboh mo nam. Ya, ya. Nyan cangoh dah, dah. Cangoh buet-buet peunteng cen-cen dong leumu ka meunan ikheun jih. Enteng, enteng, enteng. Kuenteng saboh mo lapan. Ya, meunyoe meunan payah tamita ureueng inong, ha, beuna harta bacut. Maka ikheun lagu. Wahai saudara-saudara, kaum lelaki-lelaki, tapilih istri-istri nyang phôn peukara, nyang phôn-phôn beuna lah beuna, basi istri puji mengerti, mengerti hukum agama. Nyan, tapiléh agama. Meunyoe na agama cukup teunang até hai ureueng agam. Tiga-tiga kadang-kadang ka neujak keudéh, ka troh keudéh u Peureulak, ka troh keudéh u gampông lôn. Óh neuwoe macam masen neukalon peurumoh di rumoh pui peugöt. Bukan peutamong jamé rumoh. Rupanya ka nunggu, ka ipeuleueng di PDP, ka ipeuleueng bola-bola. Teungoh ipeubeuet aneuk miet. Alèh na barèh, alèh barèh, i alèh ka barèh u, a i u ba de barèh ba, ba i barèh bi, ba ciko barèh bu, ba bi bu. Di aneuk nyang teungoh-teungoh, anakom, banakom, tanakom. Di aneuk rayeuk, bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Neupi dada, geutanyoe Honda hana taék lé teungku. Tajô Honda, taneuk kalon, taneuk lom peurumoh pui peugöt rumoh. Rupanya aneuk umat talom rot jih rot rumoh mitéh. Ya subhanallah, peurumoh teungoh ipeubeuet aneuk, leupie dada, tagusok-gusok dada, ya Allah. Ka lôn teumon peurumoh salehah lagèe geupeugah dalam geudong malam nyan. Sibuleuen bagi ata, ya Allah, uroe raya nyoe keuneuk bloe bajèe keu jih 20 boh, bajèe manjang. Hai jadi bayar saboh. 20 boh, 20 ribèe, pulsa, ya lé. Seunang até. Seunang até teungku padé tatôb, hana bak droe teungku talakèe bak gob. Seunang até, meurumpok peurumoh na agama. Nyang keudua, peuteubiet lom. Deungoe ureueng agam malam nyoe, dalam kawin, pemuda-pemuda, tiga macam mesin nyoe, ha? Wahai saudara-saudara, kaum lelaki, tapiléh istri-istri, inong gèt bansa. Gèt bansa. Bèk roh keuturonan lamiet. Bèk tanyoe tameukat. Jih pih meukat. Lé lagoe jih ngon tanyoe. Tanyoe meukat laba rugoe, jih, ha? Laba rugoe tameukat. Jih laba sabe, pakai dengan lagèe sa. Hana keubuet, meunyoe teungku tacre keudéh ureueng inong nyan. Pertama, neumita agama, kedua bansa. Nyang keulhèe, peuteubiet lom. Teuma nyang keulhèe, nyang keulhèe, wahai ya akhi, ya akhi, tapiléh istri-istri nyang cantik rupa. Rupanya cantik geuyue cit lam agama. Nyang keujeuet demi keu lakoe cantik-cantik. Boh lip, boh make up, boh ceulak, boh beudak. Ikeu lakoe, lakoe droe, bukan lakoe gob. Nyan lagèe nyoe ka salah pajoh ubat ureueng inong daerah lôn lé teungku. Riap lagak-lagak ikeu lakoe gob seupôt ka boh lip, boh make up, jak duek di bak tembok, lidah lét-lét ka lidah lah kamoe. Ka lagèe lidah ureueng ie ka. Ha? Keu lakoe droe hana geupeureumeun. Oh, kamoe timpo lagèe meungi paleh. Di bajèe kutang kamoe gulong-gulong ka lagèe dak kompor. Dirok lagèe mana ka ni teh. Teupeu-teupeu hana matagam, ni tagam ngerok ngon nyan. Di ego dua ai tengok. Tapeugah, aduh, takam kèe, tabe-tabe, geujak-jak, si Musa meuteumpat, hantom geuduek di rumoh. Hai, geuduek di rumoh, hi lagèe hi murok. Ci keu lakoe meulagak-lagak, kana syeuruga mi e, iyum tapak ureueng lakoe. Nyang keuji lé ureueng agam muphom, geujok lé syeuruga sigoe-goe keudroe. Nyang ureueng agam kon nyang beuet. Pernah keujadian lé awak dakwah, ka meuria-meuria tu. Pakon meunan ka, keunong syeuruga tu. Oh, salah droe. Peue salah lôn? Iban kan salah droe, ureueng jih geupeukawen ngon teungku. Hana teuh? Cok lé. Ha? Hana teuh. Nyoe aneuk miet nyoe dalam-dalam tapeukawen teungku, hai teuh. Dia balong teungku. Ha? Lôn ba teungku, bak mak ka jeuet, bak nèk ka jeuet, bak yah chik ka jeuet, mandum ka jeuet. Trok bak jih ka tan jeuet, ka meukawen, meukawen ngon mai. Geuklik mai, ya Allah, ya Rabbi, neueu ka tem meukawen ngon teungku nyan. Meunyoe maté lôn, teuma sengaja geupreh kapan maté lôn, meudoa bak kubu maté lôn, geubang bak kubu keunoe. Maté lôn geuseumayang manyét, iji pih klik hai keu lôn mak. Inong nyan meukawen ngon teungku lupa maté beudé. Geutanyong lé mai peue salah teungku nyan, hana salah, pokok jih lôn hana selera, hana selera. Nyang paih geureubah kacang bak duh jaroe. Ci meunyoe su Honda gitu kapai, kam, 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 ka troh juna keudeh mantong duh mantong mesin. Di imum ka geuhôi bantu-bantu, sang kapai ka lheueh laôt. Padahai su Honda jih mi 16 boh kecamatan jaga aneuk gob. Hah? Nyan jikok keunong meutai. Ulôn keunong aneuk ganja, aneuk bubinong, ui palét. Mirah-mirah ijo meutai. Nyan keudai pikir saban ngon limong teuh. Ya. Maka hai pakoh hana meukawen ngon teungku. Brok-brok keuboh teungku hana saban ngon beulaga. Hah? Hana saban ngon beulaga teungku. Budak-budak mipa saboh meubloe kamoe. Hana beutôi. Ci neumeukawen ngon beulaga. Hah? Meunyoe yo phon, kaulah bulan, kaulah bintang, kaulah jantong di sawakku, kaulah segala-galanya. Itarék lagu ulang. Nostalgia masa pacaran terbayang-bayang di mata. Watèe ka karu dua puluh thôn. Ha, kita lupa balik lagu-lagu. Oh, jeh. Oh, jeh, bukan hanya ubah kena ujinang, seru kele pisang, ha? Kena lé ureueng geutanyoe geuba ureueng inong, seru kele pisang, pam, teubiet, cok lagi ureueng nyan. Teubiet su, lét ma, geutiek kele pisang, ubah inong kaya. Beungèh teuka, sot tiek kele pisang. Nyan mantong aneuk, mantong boh ngieng meugila. Ci na aneuk kana limong boh, prah, teubiet kele pisang meuliak, pam, teubiet, pun teubiet su bukan. Kadang kele pisang, pun teubiet malèe kau. Bujeuet kagam nyan. Di kamoe ureueng agam meucok peumuda, di kamoe teungku. Boh, tak beudôh, tak beudôh, boh, boh. Tajak hana takalon-kalon. Ya? Di kamoe teungku laén, nyan jiwa teungku. Hai, sigoe-goe, hai kaum mak, kaum ayah berbahagia, seumayang berjamaah ngon lakoe. Andai kata hana teumujak teungku masjid, hana teumujak meunasah, seumayang berjamaah ngon lakoe. Neutong di teuma meunyoe lakoe. Pat aku. Sigoe-goe seumayang berjamaah lakoe, tapeudong. Meunyoe lakoe teungku mi cukup bahagia, sah tapeudong. Nyang keujeuet begitu teuteumeung lakoe teungku, sujud syukur. Ya. Allahu Akbar. Sujud laju. Ya, sujud keudeh sigoe teuka. Ya, sujud laju. Ya, beuna seumayang tapi sujud meurumpok lakoe teungku. Ya, kan? Nyang meunan geupeugah teungku. Meunyoe meunan hai kaum mak nyang tuah bahagia, pakon bahagia teuh? Sigoe-goe kadang lagèe meunoe hana teurimong seumayang jak u meunasah, u masjid, seumayang berjamaah ngon lakoe ilmu. Peudong aneuk-aneuk. Ya, dah, ya, dah, dah, dah. Apa dah? Ha, nyang bubut dah peudong inoe, ya dah rayeuk keunoe. Nyang tatu dah, dah. Ha. Pakon lôn peugah meunan mi? Dibui didik aneuk sigoe mi. Hana beutôi. Ubena didik aneuk, ha? Binatang nyang paleng gèt bui. Kon manok. Manok teungku watèe kireuh hanya kak, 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 aneuk-aneuk gampông luwa ni. Dengar ni? Tapi bui hantai kak aneuk ni. Ya, ikheun bak aneuk bui kan? Hana beutôi, lulu. Bui keunong tujoh, tujoh boh aneuk. Meunyoe keunong 11, 11 boh aneuk. Meunyoe keunong sa, saboh aneuk bui. Nyoe buleuen 12, watèe toh aneuk saboh. Saboh, saboh aneuk. Tapi jeuet keu bui. Hana beutôi. Nyoe lôn peugah ayah mihai. Iba u lampôh ibi kan, kontrok lampôh ibi kheun bak aneuk nyan. Rot noe jak nyan, rot noe. Bèk woe laén. Nyang keujeuet bui, rot na ijak, rot na iwoe, hai woe laén. Jeuet lulu. Meunyoe na lam kacang. Kecuali nilai. Ya, gèt that kai bui. Cuma nyan dikeurah kan gèt that akhlak ibu nyan dikeurah akhlak awak nyoe lagèe nyoe. Ha? Na akhlak dia bui. Peugah aneuk nyan pajoh boh mantong nyan. Bèk pajoh-pajoh bak. Pakon bèk pajoh bak mak? Meunyoe tapajoh bak, hana pui peulalé manusia. Payah tapajoh bak dah tapi. Nyan ipeugah lé ma bui. Hana beutôi lôn peugah. Ureueng kadang nyang mungkin teupeu keu basa bui, yakin lôn nyan ipeugah. Nyang keujeuet bui hana pajoh bak. Hana pajoh, oh, boh muda pajoh. Ka. Nah, ipeurunoe cara duke. Nah, meunoe cara duke, meunoe. Ada katrot, wah, dah wah lom. Maka enggak bui. Nyan, 11 boh aneuk ididik, bah 11 boh, jeuet keu bui nyoe. Ka nyoe? Hana beutôi. Tapi meunyoe itamong manusia lam boh ubi, kon boh ubi cok mi. Nan teupeu, pageue jiplah inoe ABC geude. Pageue nyang meunan inoe, ma, geupeugah pageue nyan, nyan. Utak neupeugah tukok, peureupeuet meuliak, jih saja, kecuali beutôi. Ha? Nyan trok lam boh ubi, kon, ka ijak boh ubi mantong. Bak-bak ijak, bak-bak ijak, oh, oh, dipuwoe rumoh. Sagai bui manusia. Maka Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Ulaika kal an'am bal hum adall." Mereka-mereka itu lebih sesat daripada binatang. Bui pajoh boh meunoe-meunoe. Jadi, maka gak nyan jeuet ipeurunoe aneuk. Geutanyoe sigoe-goe tapeurunoe. Na tom neukheun bak aneuk, "Nyak, ka ngieng mak seumayang. Nyak, ka ngieng ayah seumayang." Geutanyoe bahkan talét aneuk teuh. "Hei, hei, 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 seumayang, hei." Padahai ka